Башкорт дәүләт университеты Төньяк-Көнбайыш башкортларының диалекты һәм фольклоры буенча йыйынтыктар бастырып сыгарды. Фәнни эш республика башлыгының грантына башкарылды. Һаумыгыз. Студияла Гөлсемә Иштанова эшләй, эфирда интервью тапшыруы. Программабызның кунагы Башкорт дәүләт университетының башкорт филология, шәркият һәм журналистика факультеты деканы Гөлфирә Абдуллина. Һаумыгыз, Гөлфирә Ильфовна. Һаумыгыз. Был йыйынтык буенча, йыйынтыктар буенча һеҙҙең менән тәүгә генә сорашмайбыҙ. Иң беренсе эш башлаган сагыҙҙа гына, райондарға экспедицияға сыҡҡан сагыҙҙа гына сорашҡайныҡ. Шулай итеп, ҙур эшегеҙҙең һөҙөмтәһен ҡулығыҙға алдығыҙ, ҡотлайбыҙ. Рәхмәт. Тап шулай. Йыйынтыктар дип әйттек, бына 3 төрлө китап күрәбеҙ. Нимәләр тупланған был йыйынтыктарҙа? Беҙ әлеге мәлдә тарихи мәл кисерәбеҙ дип тә әйтергә мөмкин. Сөнки 1 йылға һуҙылған оҙайлы проекттың осона сығып, күңел ҡәнәғәтлеге кисереп ултырабыҙ. Беҙ республикабыҙҙың 19 Төньяк-Көнбайыш районы буйынса йөрөп сығып, ошонда йәшәгән ерле халыҡтың тел, һөйләш үҙенсәлектәрен барланыҡ, фольклор өлгөләрен тупланыҡ һәм ошо эштең һөҙөмтәһе булараҡ һеҙҙең алдығыҙҙа йыйынтыҡтар. Мин уларҙы күрһәтеп китәйемдер. Әйе, әлбәттә. Бына ҡарағыҙ әле. Бына береһе уның Башҡортостан Республикаһының Төньяҡ-Көнбайыш райондары буйынса диалектологик материалдар тупланды. Бына ниндәй ҙур, күләмле, сифатлы ҡағыҙҙа баҫылған тип бер аҙ маһайыу ҡатыш. Мин һеҙҙең менән һөйөнсөләйем был йыйынтыҡты. Бына быныһы беренсе йыйынтыҡ. Икенсе йыйынтыҡ фольклор өлгөләре тупланды. Шулай уҡ бик матур, ҙур күләмле беҙҙең хеҙмәт һеҙҙең күҙ алдығыҙҙа. Һәм инде өсөнсөһө, ошо экспедиция материалдарының бер өлөшөн үҙендә туплаған монография. Ул беҙҙең бына күреүегеҙсә башҡорт телендә кейем, һалым һәм биҙәүестәре лексикаһы тигән монография. Ягъни был диалектологик экспедиция тип башланган фәнни эш, бына шундай ҙур өс ғилми хеҙмәт булараҡ тамамланды, йомғаҡланды дип әйтергә мөмкин. Ә ғөмүмән бына республикала ошондай диалекттарҙы өйрәнеү, фәнни яҡтан тикшеренеү, ул шундай ҙур экспедициялар ҡасандан бирле булғаны юҡ ине? Мин юҡҡа ғына тарихи мәл кисерәбеҙ дип әйтмәнем. Үткән быуаттың 70-нсе йылдарынан алып, бындай күләмле экспедициялар ойошторолмаған булған. Башҡорт тел ғилеме өсөн, башҡорт фольклористикаһы өсөн был ысын мәғәнәһендә ҙур еңеү тип хаҡлы рәүештә беҙ әйтә алабыҙ. Мына һуңғы осорҙа Төньяҡ-Көнбайыш райондары буйлап Кирәймәргән йөрөгән экспедицияла, Асҡын, Ҡарыйҙыр буйлап йөрөгән. Мына шул ваҡыттарҙы иҫләгән ерле халыҡ беҙгә әйтә, нишләп быға тиклем һеҙ беҙгә килмәнегеҙ, күпме бай материал тупланған тип. Мына әле лә беҙ ошоно күҙ аллап, әлбиттә эшкә тотонған ваҡытта беҙ һиҙә инек, беҙҙе ҙур бай материал көтә икәнлеген. Әммә ләкин был тиклемдә материал тупларбыҙ тип башыбыҙға ла инеп сыҡмай ине. Беҙ ошо 1 йыллыҡ экспедиция барышында 411 ауылда булдыҡ. Бик күп ул материал тупланды, шуның өсөндә күңел ҡәнәғәтлеге тип юҡҡа ғына әйтмәйем. Ошо экспедиция барышында беҙҙең 3 фән докторы, 10 фән кандидаты, шулай уҡ беҙҙең 25 магистрант һәм аспирантыбыҙ экспедицияға сығып, ауылдарҙы арҡыры буй йөрөп сығып, бик бай һәм ошоғаса осрамаған материалдарға юлыҡтыҡ. Мәҫәлән, ниндәй ҡыҙыҡлы материалдарҙы әйтерһегеҙ? Әйтәйек, бына диалектология буйынса беҙҙең ниндәйҙер ҡалыптарға һыйған тип әйтәйек инде ҡағиҙәләр йыйылмаһы бар. Беҙ уларҙы беләбеҙ. Был беҙҙең райондарҙа, ошо төбәктә тип әйтәйек инде, әйтәйек, әҙәби телдәге һ өнө урынына с өнө ҡулланылғаны, ҙ урынына з ҡулланылғаны бер кемгә лә сер түгел. Беҙ унда әллә ниндәй яңы нәмә астыҡ дип әйтә алмайым. Шулай ҙа үҙебеҙ өсөн бик бай лексик материал тупланыҡ. Йәғни, әҙәби телдә бер төрлө әйтелә һүҙҙәр, ә шул райондарҙа, ошо ауылдарҙа бөтөнләй яңы һүҙҙәр килеп сыҡты. Беҙ хатта үҙебеҙ көлөп ҡарап ҡуя инек. Нисә йыл йәшәйбеҙ? Был һүҙҙәрҙе беҙҙең ишеткән дә булмаған тип, һәм улар диалектологик һүҙлектәргә лә индерелмәгән. Быныһы бер диалектология буйынса. Ә фольклор буйынса ошо төбәккә генә хас булған риүәйәттәр, хөрәфәттәр осраны, төрлө йолаларҙы беҙ үҙебеҙгә теркәп алдыҡ. Мәҫәлән, ошо райондарҙа бик ныҡ таралған боҙ оҙатыу йолаһы. Уның асылы нимәлә? Мәжүси, ниндәйҙер ышаныуҙарҙа ҡала. Дөрөҫ әйтәһегеҙ, ысынлап та шулай. Әллә нисә быуатлыҡ тарихы булған йола икән дә бәһә был. Ошо боҙ киткән ваҡытта
бөтә авыл халкы, ошо төбәктә яшәгән ерле халык сыгып, матур теләктәр теләп, тик ел буена йыелган үзләренең насар энергетикаһын һауга агызып ебәрәләр. Бу мәҗүсилек белән бәйле. Һәм шул вакытта матур теләктәр дә әйтәләр. Әйтик, ер дөньябыз үзебезнең имен торһын, һаулыгыбыз нык булһын, балларыбыз үрсеһен, түлебез ишәйһен һәм башка дигән матур теләктәр теләйдәр. Һәм боз кузгалган вакытта, мотлак рәвештә бозның кузгалып киткән вакытында торырга кирәк. Һәм боз тулыһынса агып беткәнче шунда торырга кирәк. Ул кайбердә берәр тәүлек буена торабыз диләр. Унда бозга гына карап тормыйдар. Үзләре матур итеп бешеренеп алып сыгалар. Матур милли адыктар белән халык байрамына әйләнә. Халык байрамы бакһаң шулай икән, язның иң тәүге хәбәрсеһе бакһаң һабан туй түгел. Ошо бозда туйыла икән дә баһа. Бына шунда фольклор материалдарын тупланыгыз, йыйдыгыз, димәк. Бына бер тапшыруга килгәндә филология фәннәре докторы Фирдәүс Хисаметдинова шундай фикер әйткәйне. Диалекттар әдәби телдең йогынтыһын ныклап кисерә дип, һәм бына һөйләштәрдең үзенчәлекләре югала, нисектер кәми бара дигәйне. Бына шундай үзгәрештәр тойдыгызмы? Дөрес, Фирдәүс апайның һүзләре бик хак, чөнки ул үзелә экспедицияләрдә булган кеше, ошо өлкәлә байтак гыйльми хезмәттәр бастырган кеше, ысынлап та шулай. Менә шу Төньяк-Көнбайыш райондары бит инде безнең үткән бу аттың әйтүемсә 70нче еллардан бирле саф татар телендә укыгандар. Һәм 21нче баска бары тик 2 генә диалект бар ине. Шулай бит. Мин ул әйтеп расламас инем. Гомумән, ул диалектларның ханы бик бәхәсле бит ул. Менә хәтта үзебезнең галимдар арасында һәр бере игътибарга лаек галим. Берһен дә инкар итеп булмай. Ул насар белгәнгә ошо диалектларны тәкъдим иткән ошо күләмдә дип, кемдер 3-әүдә әйтә, кемдер 5-әүдә әйтә, кемдер 4-тә әйтә, кемдер 2-не әйтә. Уның да бит үз ерлеге бар. Менә мәсәлән без ошо диалектологик экспедицияга сыккан вакытта, уның экспедицияны диалектолог дип кенә әйтеп булмый әле, мин үзем әле дөрес итеп әйтмәй ултырам. Этно-лингва мәдәни экспедицияга сыктык без. Бу киң төшенсә, уның исенә диалектология ла инә, уның исенә фольклор да инә, уның исенә хәтта этнография ла инә. Менә шунда без нимәгә игътибар юнәлттек? Олы буын вәкилләре үзләренең телмәрендә әдәби телмәргә хас булган һүзләрне кулланалар. Бар унда Хакланган. Хакланган. Урта буын вәкилләре күбеһенсә татар теленә хас булган лексик берәмектәрне куллана. Чөнки улар мәктәптә татар әдәби телен укыгандар. Монда инде әдәби телнең йогынтыһы дип әйтә алабыз. Әлеге балалар, буна әле әйтәк 21нче буаттың башында мәктәпкә килгән балалар, улар безнең белән әдәби башкорт телендә һөйләшә. Без улардан интервью алырга омтылабыз. Үдегезсә һөйләшегез, авылыгызда нисек һөйләшәләр? Һин өйдә картинәңме нисек һөйләшәһең? Картатаеңме нисек һөйләшәһең дип эндәшеп карыйбыз. Улар безгә әдәби телдәгесә һөйләй. Бына инде күренеп тора әдәби телнең йогынтыһы. Улар белән һөйләшү кызык түгел. Улар әдәби телдә. Диалекттар кызык шулай бит. Безнең өчен синге улар бына әңгәмәнең башында әйткәнсә, телебезне байыта, телебезнең лексикаһын байыта. Әлбиттә шулай. Мин гел генә әйтәм, диалекттар әдәби телдә хутландырып торучы сыганак. Кайдан килеп инә һуң әдәби телдең һүзләре? Улар бит бына әдәби һүз, бына диалект дип кенә айырып кара, ул дөрес түгел. Касан да булһа, ошо диалекттагы һүз әдәби телгә инеп китә. Әдәби телдә һирәк кулланган һүз кире диалектка кайта. Ул гадәти, нормаль күренеш. Тел үсеше, үзгәрә, ул тере организм дип әйтәбез. Әлбиттә шулай, Һәм бына шундыйларда күзәткәнбез. Бына бер түгел 3 йыентык эштең зур һөҙөмтәһе булып, фән кандидаттары, фән докторлары арттымы университетта? Әлбиттә, бер ел эсендә генә бындай һагымталар эшләргә иртәрәк. Әмма бая әйтүемсә, ошо бер ел эсендә генә лә безнең алда күпме һөрелмәгән сирәм бар икәнлеген без апасык күреп кайттык. Менә үткән атнала без Башкорт дәүләт университетында ошо экспедиция йомгаҡы буларак йыйынтыҡтарҙы презентацияланыҡ бит инде. Бөтә 19 райондың да вәкиле килде. Һәм улар безне нимә дип һоҡландырҙы? Ағайҙар, апайҙар, әле безнең һеҙгә һөйләп бөтмәгән әллә күп материалыбыҙ тороп ҡалған икән. Һеҙ ҡайтып киткәс, иҫкә төштө. Беҙгә тағы ла килегеҙ. Әллә күпме диссертация яҡларлыҡ материал һеҙҙе көтә тинеләр. Беҙ быны әлбиттә мыйығысын аурап ҡуйҙыҡ. Барып сығырбыҙ әле был райондарға тағы ла бер тапҡыр. Һәм әле ошо йыйған материалдар буйынса ғына ла беҙҙең бер нисә кандидатлыҡ диссертация эшләрлек материалыбыҙ бар.
Ул күпме видеоматериалдар, ул күпме аудиоматериалдар, күпме текстлар өстендә эш безне көтә әле. Ысынлап та Төньяк-Көнбайыш бындай игътибарга күптән һугагандыр, әмма Башкортстандың бит башка районнарына ла диалектологик экспедициялар шул ук әйткән 70нче еллардан бирле булганы юк. Көнсыгыш диалект, Көньяк диалект, Силәбе ягында яшәүче милләттәшләребезнең һөйләше, Ырымбур башкортларының һөйләше. Бына был яктар көтәме тикшеренә? Көнсыгыш менән Көньяк диалект хакында һүз алып барганда, уларның хәле байтакка һәйбәтрәк. Тикшерелгән улар. Улар сагыштырмаса күбрәк тикшерелгән. Әлбиттә, моны дөрес әйттегез, тел бер урында гына тормай бит. Башка диалектлар белән аралашу һөҙөмтәһендә Көньяк һәм Көнсыгыш диалект вәкилдәре лә хәзер башка төрлерәк һөйләшә. Уларга ла сыкканда бик һәйбәт булырны. Әлеге лә баягы, әгәр дә без Башкортстан башлыгы грантын дөрес итеп куллана беләбез икән, ошо районнарда ла бергә туплап, диалектологик материалды бер урынга төйрләп дип әйтәйек инде, безнең алда бит әле зур бурыс тора. Ул башкорт теленең диалектологик корпусын төзеү. Ягъни бөтә йылган материалды электрон форматка күсереп, бер сайт эшләп, бер корпус эшләп, шуны халык мәнфәгатенә хезмәт иттерү. Ягъни бу диалектологик һүзлекте эшен дәвам итү дигәндә аңлата. Әйе, бына һүзлек, бына кагыд варианты. Мин һеҙгә күрһәтеп ултырам, йыйынтыҡтар төҙөнөк дип. Безнең айрым диалекттар буйынса һүзлектәребез бар. Хәзер шуларның бөтәһен электрон форматка күсереп, цифрлаштырып, дөнья гимәленә сыгарырга кирәк. Чөнки без бит ошо материалларны туплау менән генә, теркәү менән генә шөгыльләнмәйбез. Уларга фәнни нигездән анализ бирәбез. Моны мин килтергән ошо йыйынтыҡтарҙың һәр береһендә райондың бөтә мәгълүматы килтерелә, шулардан һуң без фәнни анализ бирәбез. Бұл анализда нимәләр әйтелә? Бұл анализда без айрым күрһәтәбез. Лексик анализ бирелә, морфологик анализ, синтаксик анализ. Һәр бер райондагы үҙенә күрә бер төрлө. Әлбиттә, дөйөм хадаттар да бар. Бая мин әйткән фонетик хадаттар ул барыһына ла хас. Лексик берәмектәрдә осрарга мөмкин теге яки был районда. Ләкин һәр береһенең үзенә генә күрә айрым үзенчәлеге бар. Бuna без информаторлар белән һөйләшкән вакытта нимәгә игътибар иттек? Тәүдә без өйҙәр буйынса йөрөнөк, айрым йорттарға инәбез дә, чөнки өлкән булыр вәкилдәрнең өйҙәренә барыу, уларга психология һәттән дә уңайлы. Улар безне үҙҙәренең өйөндә ҡаршылағас инде, шундай сикләүҙәргә ҡарамайынса, без уларға рәхмәт әйтәбеҙ, безне өйҙәренә индергәндәре өсөн, чөнки эпидемиологик шундай шарттарҙа сыҡтыҡ та инде. Район етәкселегенә рәхмәт күндерәм был йәһәттән безне ҡабул иткәндәре өсөн. Шул тиклем асылып китеп, бирелеп, рәхәтләнеп безнең менән һөйләшәләр. Һуңғараҡ инде без уларҙы район мәҙәниәт йортонда ниндәйҙер китапханаларҙа осраттыҡ. Уларҙы күмәгерәк бер урынға туплайбыҙ ҙа, һөйләшәбеҙ инде. Шунда нимә тиҙәр? Бына бер үк ғаиләнән бер нисә вәкил килде осрашыуға. Төрлөһө төрлөсә һөйләшә бит әй. Бына һеҙ әйткән баяғы үҙенсәлек. Береһе диалектта, береһе әҙәби татар телендә, береһе әҙәби башҡорт телендә. Әйе, төрлөһө төрлөсә һөйләшеүгә ҡарамаҫтан, уларҙың рухы һаҡланған, улар үҙҙәрен ысын башҡорт тип хис итәләр. Милли үҙән һаҡланған тимәк. Әлбиттә шулай. Ҙур рәхмәт әңгәмәгеҙ өсөн. Һеҙҙе шулай Көньяҡ һәм Көнсығыш башҡорттары ла ҙур экспедицияларға көтөп ҡалалыр тигән ышаныстабыҙ. Уңыштар теләйбеҙ һеҙгә. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашасылар, Башҡорт дәүләт университетының башҡорт филологияһы, шәрҡиәт һәм журналистика факультеты деканы Гөлфирә Абдуллинаман Төньяк-Көнбайыш диалектының үҙенсәлектәре тураһында һөйләштек. Иғтибарығыҙға ҙур рәхмәт. Һау булығыҙ.